Հայաստանը Հայաստան է, Հայաստանի ղեկավարութիւնը Հայաստանի դարդերով եւ հարցերով պէտք է զբաղուի, Սփիւռքը Սփիւռք է, անշուշտ Հայաստանով միշտ մտահոգ, զբաղած եւ իր ինքնութեան մէկ մասը, բայց Սփիւռքն ալ իր հարցերով, իր դերդերով պէտք է զբաղուի։ Երկու տարբեր ինքնութիւններ են ասոնք։ Հիմա Սփիւռք, երբ կ'ըսենք, յստակ ըլլայ, դասական յետ ցեղասպանութեան Սփիւռքի մասին կը խօսինք, նոր Սփիւռքի մասին չենք խօսիր, յետ անկախութիւն նոր հայաստանցի Սփիւռքի մասին, գոնէ հիմա ատոր մասին չեմ խօսիր։ Հոն ուրիշ մարտահրաւէրներ կան, այս երկու Սփիւռքներու միջեւ յարաբերութիւնը եւ նոր Սփիւռքին ապագան։ Ասոնք ուրիշ նիւթեր են, որ ատոր մասին կրնանք ուրիշ առիթով խօսիլ։ 35 տարի է, թէ Սփիւռքի մէջ, թէ Հայաստանի մէջ այս գաղափարը կայ, եթէ մենք այդ ոսկի բանալին գտնանք Սփիւռքը քակելու, ամէն բան պայծառ պիտի ըլլայ։ Սփիւռքը պիտի գայ, Հայաստանին ամէն հարցերը լուծէ, քիչ մը կը չափազանցեմ անշուշտ, բայց այդ գաղափարը կայ։ Եթէ այդ ոսկի բանալին գտնանք, որպէսզի քակենք Սփիւռքի պոտենցիալը, ինչպէս Հայաստան կ'ըսէ, Սփիւռքի կարողութիւնը։ Իմ ըսածս ան է, որ որեւէ մէկ տուեալ չունինք, որ ասանք բանալի մը կայ, կամ Սփիւռքը աւելի պիտի ընէ, կամ Սփիւռքը ասկէ զատ բան մըն է։ Սփիւռքը աս է, իրականութիւնը աս է, Հայաստանի մասին պիտի մտահոգուին, պիտի խօսին, բայց աւելի պիտի չընեն։ Այսինքն, ինչու նոյն բանը փորձելով, փորձելով, փորձելով եւ նոյն հետեւանքներուն կամ հետեւանքներուն պակասը, ըսենք, չհասնելով եւ տակաւին փորձելով, ինծի համար խենթութեան նշան է ատիկա, գիտես, 30 տարի բան մը կը փորձես եւ բան մը դուրս չի գար եւ տակաւին կ'ըսես, որ պիտի փորձեմ։